545 ki he 9. Kalisitiane ʻoua ʻe lotosiʻi. Neongo hoʻo ʻoua ʻe fuʻu mamahi. Tauhi ʻa Lonolahi, fuʻu moʻukia. ʻE Sātai, ʻe Sātai. kitautolu. ʻĒmeni. Koloa lahi ʻoku tau hiva ai. Hono 477 ʻo e Folofola ni. 477, ʻe tau hiva. ʻE ko e taleni ʻa e kovi lelei ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻoku ngaohi maʻu Moʻoni pē ʻa e talaloto ʻa e punake ko ē, hangē ha tavake tā mafua ʻa e mētoni ʻo e fatongia. Naʻa ne poloʻi pē ʻene moʻui ke talitali ʻa e kakai, ke talitali ʻa e kakai lelei. Ko hono ʻulungaanga ia, Sihova, ko hono siʻi ʻulungaanga pē ia. ʻE fakaafeʻi pē siʻi kau nofo. ʻA siʻi fakapaea ʻa e ʻOtua, ʻe tuku ʻa papa. Ia ʻo pē hono ʻulungaanga. Siʻi talitali ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē ʻa e lea Tonga ʻoku tapa ko e papaki ʻa e fakaʻapaʻapa. ʻOtua ʻo e ʻofa, feʻauʻauhi kotoa he founga mamahi. ʻIa ke koniu ke fakau ʻo teni atu ko maui. ʻE mamao ʻa e meʻa vaivai ʻo e meʻa ke mau fai ke mau ofi pē kiate koe. Ko e tāpuekina mai ʻa e fau ʻo e fāmili ʻo e ngaahi ʻOtua. ʻIa ke kau ai ʻemau fononga ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. pē muʻa ki he fāmili. ʻE ʻi ai pē faingamālie he ʻosi e failotu ʻa e siasi ke hoko atu e feʻiloaki kae fai muʻa e failotu ʻa e siasi he taimi ni. Ka hili e failotu ʻa e siasi, ko e pē faingamālie lelei ke hoko atu ʻa e feʻiloaki. Kātaki fakamolemole pē. Taki e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO tapu e ʻapi ko Faleʻateli, pea lotu e fakamolemole. Ko tapu e meʻa fakaʻeiki, Sipi Laisi Leo, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Tapu e Faifekau Pule Vaʻinga Ngāue. Tapu e Setuata ʻo e Siasi. Tapu e Fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Fāmili. Fakatapu atu ki he kakai kotoa pē ʻoku tau fakatapu he pongipongi ni. ʻOku ou ʻilo ko e pongipongi ni ʻoku, ko e pongipongi ʻoku ongo ʻa e māvae mo e taha ʻo e ngaahi vahe fita ʻo e Saione Fakamolemole. Ongo ki he ʻEiki Nōpeleti Lakepa, mo e faifekau, mo e fāmili siasi. ʻI hono moʻoni lea ʻo Papake Fā. ʻI ʻAla. ʻI Fatongia. Kole atu, fakamālō, faifekau siasi, ʻi Fatongia, ʻe leva maha, Tau lotu pea tau hiva ʻi he himi 497. Himi 497 ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo, ko e puleʻanga kāfakafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao pea haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite, Malanata, kuo hoko mai ʻa e Hau. Tolu ʻo e konga ngaahi motu kuo hiki, ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana ʻa e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai he feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ne falala ai ʻa honau laumālie. Veesi fakaʻosi, taʻeʻaonga ʻenau feinga ko e fai tōmui pē, kuo ʻosi pē ʻa e taimi talihū. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite, Malanata, kuo hoko mai ʻa e Hau. Lau atu hotau folofola pea mei he ua ʻo e ʻIpiseli ʻa Pita, ko hono 3 ʻo e vahe, mei he 9 ʻo e veesi ki he 18. 2 Pita vahe 3, veesi 9 ki he 18, ko e meʻa lelei ʻetau nofo mateuteu ʻi he taimi hono kotokotoa pē, ʻikai mo ha lelei he nofo ka ke tau fiefia mo fai lelei lolotonga ʻetau maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki heʻene talaʻofa ʻo hangē ko e lau tuai ʻa e niʻihi. Ka ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu, mo ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. ʻA e hoko mai pē ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻa ia ʻe mole ai e ngaahi langi mo e longoaʻa, pea ʻe vela e ngaahi fetuʻu ʻo movetevete, pea ko e fonua mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai ʻe vela ʻo ʻosi ai. Pea kapau leva ʻe movete pehē ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, pea fakaʻuta muʻa ki he anga ʻoku totonu ke mou anga ʻaki, taka he tōʻonga māʻoniʻoni mo e lotu moʻoni, ʻo mou nofo ʻaki tali ki he hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻOtua, ʻo mou fakatoʻotoʻo mai ia. ʻA ia ʻe tutu ai ʻa e ngaahi langi ʻo movetevete, vela ʻo vai ʻa e ngaahi fetuʻu, ʻa ʻi he funga ʻo e talaʻofa ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku tau ʻamanaki ʻi ha langi foʻou mo ha fonua foʻou, ʻa ia ʻoku nofoʻanga ai ʻa māʻoniʻoni. Ko ia siʻi ʻofaʻanga, ko e meʻa ʻi hoʻomou ʻamanaki ki ha ngaahi meʻa pehē, mou fai feinga ke ʻiloa kimoutolu kuo mou lelei, kuo mou taʻehaʻila, ʻe taʻehamele ʻi heʻene vakai ʻaʻana. Pea mou lau ʻa e kātaki fuoloa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, hangē foki naʻe tohi atu ʻa siʻotau tokoua ʻofeina ko Paula, ʻo fakatatau ki he poto naʻe foaki kiate ia. ʻO hangē foki ko ʻene fai ʻi heʻene ngaahi ʻipiseli kehekehe, ʻo ne lea ai ʻi he ngaahi meʻa ni ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻilongataʻa, pea mioʻi ia ʻe he kau taʻeako mo taʻematuʻu. ʻO hangē foki ko ʻenau fai ki he ngaahi konga kehe ʻo e Tohi Tapu, ʻo nau langaʻi ai honau fakaʻauha ʻonautolu. Ka ko kimoutolu siʻi ʻofaʻanga, ko e meʻa ʻi hoʻomou sinaki ʻilo ki ai, mou leʻohi kimoutolu, naʻa mou ʻauhia ʻi he hē ʻa e kau malaki laona, ʻo mou mātuʻaki hinga mei he tuʻumaʻu na. Ka mou tupu ai pē ʻi he kelesi, pea ʻi he ʻiloʻi ʻo hotau ʻEiki mo Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻi he taimi ni, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo ʻitāniti. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi he 380 ʻo e folofola himi ko e mita lōloa. 380 ke tau hiva. Ko e moʻui ʻa e kakai ko e fisiʻi ʻakau ʻatā. Naʻe mata hengihengi pē kae mae ʻo ka tuʻu ʻa e laʻā. Tolu ʻo e konga ʻoku pehē pē ʻa e kakai ka siʻi pē hono ngaahi taʻu, hono ʻikai masani ia mo fakaʻofoʻofa fau. Ono e konga ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau, ʻāsili ai ʻenau lelei ʻo lahi hono nāunau. Veesi fakaʻosi: Tuku ʻa mate ke ne haʻu, ke ʻave au ki Hētesi, mae ʻakau mo mole e lau, ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. homau moʻunga pea mo homau koeli. Mau kau fakataha pea mo e taha ʻo e ngaahi folofola manako ʻo Sivilaise Leʻo, mau tangaki atu homau ngaahi fofonga tuʻa ni ki moʻunga. Haʻu mei fē homau tokoni? Ko homau tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Seuke ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngaue, ko ia ʻoku tauhi koe ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai tule pe tokoto ke mohe. Sihova pē ho tauhi ʻoʻou, ko Sihova ē mei ho toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. ʻIkai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho pe ko e māhina ʻi he pō. Tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē, ʻio, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi hoʻo fele mo fafo ʻe Sihova mei he taimi ni, pea fai ke lauikuonga. ʻIo, he ko homau tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te mau masiva. ʻOku ne fakatakoto kimautolu he ngaahi toafa laumukomuka, ʻoku ne taki kimautolu ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. ʻIo, siʻo tokotoko mo ho ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ke teuteu mai ʻi homau ʻao ha tēpile, ka ko homau ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo homau ngaahi ʻulu, ʻio, ʻoku fonu mahuohua maʻu ai pē ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu. Tā ʻe toupili pili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa pē, ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻOku fakahoʻata he pongipongi pea mo e ʻaho mo e houa mo hono koloa, ʻa e tokonaki meʻa lelei ʻa e fofongaʻi faʻē ko eni ʻo e falelotu fakamolemole. Naʻe tukituki pē ʻe he ʻAfiona hono fakaʻilonga. ʻIo, naʻe ʻikai ala ueʻi, he ko e ʻAfiona ʻoku ke pule ki taimi, pule ki ʻitāniti. Pea fai mai e fononga he fuʻu taʻu ʻe 86, meimei 87, ko e tauhi maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Neongo kuo opeope, pea kuo lōua, pea kuo lōlahi hono tāpuaki, hangē ko e fakalea ʻoku mau fanongo ki ai, kuo mavahe mei hono nofoʻanga ʻi he falelotu fakamolemole. Ka ʻoku kei ʻalaʻalaha mai, ʻoku kei talanoa, ʻoku kei longomoʻui ʻa e fofonga ʻene moʻui, mo ʻene ngāue, mo e fai fatongia, pea mo e tauhi siʻene tui. Ko e koloa mahuʻinga ia ʻoku tuʻunga ai ʻa e ui, ʻio, he ʻoku fakatahataha mai ʻa e fonua, fakatahataha mai ʻa e fāmili, kāinga mo e ʻofaʻanga, ʻene ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu ʻoku ʻi heni, pea mo e siʻi kau sētuata ʻo e falelotu fakamolemole, ʻo ui ke tongia pē homau fatongia ʻoku taau mo totonu ke mau fai ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni kuo ke tokateu moʻo kimautolu ke mau fou ai. Tauhi mo e tukufakaholo lelei ʻo e lotu ʻi heni ʻa e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu ʻoku meʻa, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e tuʻutuʻuni taʻetoeleʻeia, māʻoniʻoni ange fau ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau tui ʻoku feongoʻaki ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻi Vavaʻu Lahi kae ʻumaʻā e ʻOtu Tonga ni, ʻa e ui ʻa e ʻAfiona ki he fofonga ʻo e faʻē fita ko eni. Pea ʻoku mau manatu ʻofa kiate ia he ngāue, pea mo e tōtōivi, mo e mamahiʻi ʻo e fatongia, ʻio, naʻa ne loto tō, tauhi e fakaʻapaʻapa mo e loto ʻapasia. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu, ʻEiki, mālō e maʻu kaunanga lelei maʻa kimautolu. Kae ʻoua naʻa mau huʻuhuʻu ʻoku fakatotoka pē ʻa e ʻAfiona ʻo ʻikai te ke fakahoko leva e taimi ʻa ē naʻe fai ki ai e kotofa. Koeʻuhi ʻoku ʻikai pē ke mau lavelaveʻiloa ko e anga mokomoko ia ʻa e ʻAfiona. Ke ke ʻomi hamau faingamālie, ʻe fai ʻemau teuteu, he ʻoku tala mai ʻe hoʻo folofola ko e ʻaho ia ʻe hāʻele mai ai e Fanautama ʻa Tangata, ko e ʻaho ia ʻe kehe hono anga. Pea te mau tuʻu kotoa pē ʻo takitaha fai pē ʻene fakamatala maʻana. ʻE tala ʻe hai te mau toe ala kilo ki tafaʻaki mo tafaʻaki. Ko e ʻaho ia ʻe fakamaau totonu, ʻaho ʻe fakamāʻopoʻopo ʻemau ngāue. Pea ko e ʻaho ni, ʻEiki, ʻoku mau fakamoʻoni atu ʻa e ngāue lelei kotoa pē naʻe feia ʻe Sivilaise Leʻo ʻi he fonua, ʻi he fāmili, ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona. ʻOʻou ʻa e lāngilangi mo e ngeia mo e kolōlia. Tala ʻe hai te mau toe ala ʻāuliliki, he ʻoku ke tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē. Fakamolemole, ʻEiki, ke vaʻe houa ʻoku kei toe, pea hifoaki hono folofola ke fakahekeheka ʻaki siʻene fononga, pea Pea ʻave hono sino kelekele, kae mavahe atu ʻa hono laumālie. He ko e tāpuaki ʻo ʻemau fononga ʻoku fai ʻi taimi, ko e fakamanatu kiate kimautolu, ke mau taka he tōʻonga māʻoniʻoni mo e lotu moʻoni, ʻo mau nofo ʻaki tali ki he hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻOtua, pea fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, tauange pea mo e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona, lotolotoi he loto fale ʻo e fāmili. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻulumotuʻa ʻa e kaʻumaʻā e fahu. Tāpuekina ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, fakalavalava he ʻaho ni, pea mo e fatongia, kau sētuata ʻa e kaʻumaʻā e siasi, ʻe langilangiʻia ai pē ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, fakakakato e lotu mo e hū pea ke fai haʻamau tāpuaki, mo ʻavaka ʻo taki e fononga, ʻa mau muimui atu ʻa mautolu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. 540 e folofola himi ko e Mitangofua. 540 ʻo e himi ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo hao atu ki he langi pe fēfē ʻenau nofo. Te u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, ʻe nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi, tau fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. ʻEa ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki pē, kae fakaongo atu pē muʻa e kiʻi kole ko eni kiate kitautolu kotoa pē loto fale ʻo e fāmili, tulou pea mo e ʻEpa ʻa Sivilaise Leo. Ko e kole pē ʻo fakataulama atu pea mei he falelotu fakamolemole, ke tau tauhi pē muʻa ke molumalu pea toputapu he ko Saione eni, koeʻuhi ke hoa pea mo e fai fatongia lelei pea mo e kei namukakala ʻa e tōʻonga mo e ʻulungaanga ʻa Sivilaise Leo. Ko ia ko e kole atu pē ko hai ʻoku tuʻu he fāmili ke fakaongoongo ki ai hotau ngaahi tala, ko ʻetau fengāueʻaki pē mo e siasi, tauhi hotau Saione ke toputapu pea molumalu. Ko e lotoʻā ko eni, ʻoku ʻi ai pē hono tuʻutuʻuni kimoutolu ʻoku maʻu tapaka, ko e ʻū meʻa kātoa ko ia ʻoku ou kole atu ʻetau fetokoniʻaki, koeʻuhi ke fononga lelei ʻa Sivilaise he ʻaho ni, pea ko e kole atu ʻetau fengāueʻaki mo ʻetau fetokoniʻaki ʻi he konga ko ia. Ko e fakaʻosi pē, ʻe 10 nai pe ko e 10:30, kuo tāngaua ʻetau malanga pea fai leva ʻa hono fakahekeheka ʻo Sivilaise. Ko ia fakamālō atu hoʻomou tali lelei ʻa e kole ʻoku fai atu ke tau fengāueʻaki pē mo fetokoniʻaki. Tautautefito ʻoku ʻi ai e niʻihi, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fuʻu teunga. Totonu pē ia ke fai atu pē he ngoto ʻumu mo e matavao he ko Saione eni, ʻoku ou kole atu pē ke tau tauhi ke molumalu mo toputapu ʻa e ʻaho Sivilaise Leo. Leveleva e malanga kau tau atu. Mālō. Mālō atu, Tuʻiʻo, e Kalakavai, ʻa Tuʻiʻo e Siasi. Ko ia, ko e mālie leva e ʻOkoni, ia ʻa e Faifekau, ʻa e fāmili Siasi, ia, Sivilaise Leo, e Leo Kapa. Hello. Ko Pea ko Meahifo. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ʻi he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻUluaki ʻo e folofola himi, ko e taha ia ʻo e ngaahi himi manako ʻa e kaunanga ʻo e pongipongi ni. 506 e himi, mou meʻa hake ke tau hiva. Monū ē, ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa, ʻoku tali ʻetau lotu kau heʻetau meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai haʻatau mamahi fakahā ki he ʻOtua, ʻalu atu ʻo tekaki te ne kau ʻi hono fua. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻa ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki hilifaki hono uma, te ne toho pē ke ofi, ʻalu pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua ʻa e faingataʻa. ʻOku ʻi ai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko ho toʻu takanga hena ʻoku talitali ia, ke ne fua hoʻo kavenga, fakaai ho mafasia. tau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku lea ki ai ʻa e tohi. Ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Ko e nofoʻanga ko ia ʻoku masani pea ʻoku lau ʻitāniti. Ko koe ai pē ʻOtua ʻa homau hūfanga. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kimautolu mo ha mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko koe ʻa homau maama mo homau fakamoʻui. Ko koe ai pē ʻa e taha ʻOtua ʻoku moʻoni pea ʻoku moʻui. Ko e Tuʻi ʻAoniu ʻa e ʻAfiona, ko e Tuʻi taʻeliliu. ʻOku ʻikai hao tatau pea ʻoku ʻikai hao kākākunga ʻi ha meʻa ʻo e ʻunivēsi ʻi lalo ni pe ko e langi ʻi ʻolunga na. ʻOku tāpuhā, ʻoku tāpuhā hoʻo ʻAfio. Pongipongi ko eni, mau ʻunuʻunu mai mo e loto ʻapasia ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e meʻa kotoa ʻi he ʻunivēsi ko eni ʻoku ʻi ho ʻaofinima ia ʻoʻou. Pea mo ʻemau moʻui ʻoku pukepuke ia he toʻomataʻu ʻo e ʻAfiona. Fai ʻa e ʻapasia ki hoʻo ʻAfio mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni. Ko e ui kāfakafa kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa e kaunanga tōnunga ko eni. Naʻe fakakoloaʻaki ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e Saione ʻo e kakapa atu. Naʻe fakakoloaʻaki e fāmili pea mo e fonua. Pea naʻe laukau ai e fale ʻo e houʻeiki. Pea ʻoku taau ke mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Ko e lelei kotoa naʻe ʻinasi ai hoʻo kaunanga, ko e foaki ia mei he ʻAfiona. Mau loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki hoʻo ʻAfio, ko e tuʻutuʻuni ʻo e moʻui ko eni ʻoku fuonounou pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻE ʻi ai pē ʻaho ke fanauʻi mai, ʻaho ke mau pekia ai, ʻaho ke mau fiefia ai, pea mo e ʻaho ke mau tengihia ai. Ko e ʻaho ko eni ʻoku mau fakatahataha mai, ʻoku moʻoni e tangata fatu Saame, mau kai pē, mau mā, pea mau inu ʻi he loʻimata. Koeʻuhi ko e fetukutuku ʻoku fai ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu ki he fonua pea mo e ʻapi ʻoku ke palōmesi te ke haʻu ʻo ʻave kimautolu ki ai. Mau fiefia ke fakamālō atu hoʻo foaki mai ha kaunanga loto tō, fai ʻosikiavelenga, fai manava kāvakama, pea mamahiʻi ʻa hoʻo lotu, pea fakakoloaʻaki e Saione ʻo e fakamolemole. Pea ʻoku taau pē kimautolu ke ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō atu he talēniti kuo ke foaki mai mafai maʻana. Pea neongo e fuonounou e fononga ʻoku mau fai, ka ʻoku mau ʻapasia ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko hoʻo ʻAfio ʻoku moʻoni ʻa e punake, ka fai haʻo fekau mei hoʻo ʻAfio, ko hai ʻe taʻofia? Mau fakamālō atu pē he vahaʻa taimi naʻe fai ai ʻa e feohi fakalaumālie mo hoʻo kaunanga. Pea kuo ke talaʻofa ki ai ʻa e aʻuaʻu. Ko e tala ʻa e tohi, ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau te mau aʻu ki he 80, ʻoku lau ai homau ngū, pea ʻoku taau ke mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ai. ʻOku mau ʻunuʻunu mai pē ʻOtua ke fakamālō pē mo fakafetaʻi. Mālō hoʻo fakakoloa ʻa hoʻo kaunanga. Pea mau ʻinasi he kelesi ʻa e ʻAfiona naʻe fakafou mai heʻene moʻui. Ko e ngaahi lotu ʻo e ʻaho ko eni, ko e mau ʻilo, ko e kau vaivai kotoa pē kimautolu. Ko e efu ʻemau moʻui, ʻoku tala he tohi ko e fisiʻiʻakau pē. Ko e ipu vai, ka mahua he ʻikai lava tānaki. Kae fakafetaʻi, ko e hoko mai ʻa Kalaisi, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻo fua homau kolosi ʻo fononga mo ia ki Kalevale, ke tutuki fakataha kimautolu, pea ke hoko ʻa taua ia, ke ʻufiʻufi ai ʻemau ngaahi angahia, kae lau ai ʻemau moʻui ki he talaʻofa ʻo e moʻui taʻengata. Pea mo e ʻapi naʻa ke palōmesi te ke ʻalu ki he langi ʻo teuteu, pea te ke haʻu ʻo ʻave kimautolu ki ai. Mau fakafetaʻi atu, he ʻoku ʻikai ko hai ʻoku laufānoa ʻa e pekia ʻoku fai ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. Kuo ke ikunaʻi ʻa e kolosi, kuo ke kafai ʻa Hētesi mo faʻitoka. Kuo ke ikunaʻi ʻa e mate pea kuo toe ava ʻa Palataisi maʻa kimautolu. Tuʻunga ki ai ʻemau tuʻa ki Fālelei, ki he hifoʻanga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ko homau ʻapi eni pe ko homau kolo eni. ʻOku ʻikai ko faʻitoka mo mate. ʻOku ʻi ai e ʻapi kuo teuteu ʻe he ʻAfiona, ko hono hala ko e koulaʻatā, ko e maama, ko e Lami ʻa e ʻOtua. ʻE fai ai homau fafanga mei he ʻakau ʻo e moʻui pea fakainu kimautolu pea mei he vai ola. ʻE holoholoʻi ʻa e loʻimata ʻo e nofo ko eni. ʻE ʻikai ha toe mamahi ʻi he kolo kuo ke talaʻofa maʻa kimautolu. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke fakamālō atu mo hūfia atu ʻa kimautolu ʻoku mau kei kau he hala fononga ʻo e moʻui ko eni. Tuku muʻa ʻEiki ke ke fakaivia fakalaumālie kimautolu ʻi he ʻaho ʻo e māvae mo e fetukutuku ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ai pē ʻOtua ke mau kei maʻu ha kelesi feʻunga ʻe he fāmili kae ʻumaʻā e siasi pea mo e fonua, ke taliaki ʻa e mole kāfakafa kuo hoko he loto fale ʻo e lotu kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOmi muʻa ʻe ʻOtua ki he fāmili ha kelesi feʻunga mei he langi mo ha ivi fakalaumālie. Mau fakamoʻoni ʻaki ʻoku fakakoloa e pekia, he ko ʻemau ō ki langi ki he ʻapi ʻo ʻemau Tamai. Ko ʻemau lotu ia ke tāpuaki mai e toenga ʻo e ongo fāmili mamahi ni, pea mo e mole kāfakafa ʻoku hoko ai. Faifekau ē kae ʻumaʻā e siasi. ʻE ngalo koā e fale houʻeiki pea mo e fakakoloa naʻe fai ʻi hoʻo kaunanga e poupou ki he fonua pea mo e loto lelei ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻOtua, fatongia mafatukituki, faifekau pule kae ʻumaʻā e mātuʻa faifekau ko eni. Tuku muʻa ke fou mai hoʻo fakamoʻui ʻi he folofola ʻo e ʻaho. Tuku muʻa ʻOtua ke fai ai homau faitoʻo mo homau fakaakeake ʻi he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona, ngaahi loto kuo kafa. Tuku muʻa ʻOtua ke hoko ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko e vaikauʻaki ia ki he fononga ʻoku mau fai ʻe he fāmili kae ʻumaʻā e siasi. Tāpuaki mai e fale houʻeiki, kae ʻumaʻā e fale ʻo e lotu pea mo e siasi. Ko ʻemau lotu ia, ʻaloʻofa mai e fāmili, fononga te mau fai he ʻaho ko eni, tuku ke lotolotoʻi ʻa e melino ʻa e ʻAfiona, pea ke fai mai ʻe hoʻo ʻAfio homau fakamalumaluta, ke hā e nāunau ʻo e ʻAfiona ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē te mau fakakakato he ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu ia, fai kotoa pē he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻUluaki lēsoni, malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho, 90 ʻo e ngaahi Saame, Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻO mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau, hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki kofutu, ʻo loloutelia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. ʻO mākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻemau fānau ho langilangi. ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he faihiva, kau mai pule hiva mo e kau hiva. Mālō e hiva. Fakalāngilangiʻia ko hotau ʻEiki ʻo Saione. Ko hono ua e folofola ʻe lau maʻa kitautolu, ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, vahe 15, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ʻi he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ʻoku tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē ʻa e meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻOku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, ka u tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, mo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. Tapu mo e ʻOtua Mafimafi, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Tapu mo e ʻEiki Nōpele Fielakepa, Lupe mei Takui mo Houʻeiki. Tapu mo Mafua, Painituʻua, Fotu mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e faifekau ʻo e vāhenga ni, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu mo e siasi, falelotu fakamolemole ni. Tapu mo e fahu. Tapu mo e ʻulumotuʻa, fāmili. Kae ʻumaʻā e kaungā fononga. Tapu Mavahe mo Sivilaise Leo, ʻoku tuʻunga ai ʻetau toe ʻi heni he falelotu fakamolemole ʻi he ʻaho ni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi piokalafi nounou ʻo Sivilaise Leo. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Sivilaise Leo ʻi he ʻaho 20 ʻo Tīsema ʻo e taʻu 1938 ʻi Leimātuʻa, Vavaʻu. Pea fakatatau ki he talatalanoa ʻa Sivilaise ʻene kei moʻui, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he ʻaho 21 ʻo Tīsema, kae faʻa hala pē tohi ia he taimi ko ia ko e ʻaho 20. Pea ka ngalo ke te happy birthday ki he ʻaho 20, toe faingamālie pē mo e 21. Pea ne talamai ko e kiʻi meʻa faka-Leimātuʻa pē. Ko ʻene folofola manako, ko Loma vahe 8 veesi 35 ki he 37. Ko ʻene ongo Saame manako, ko Saame 23 mo Saame 121. Ko ʻene ongo himi manako, ko e 506 mo e 474. Ko e ongo mātuʻa ʻo Sivilaise Leo. Ko ʻene tangataʻeiki ko Sione Lātū Leo ʻo Mataika, Vavaʻu, mo Saina Haʻamoa. Pea ko ʻene fineʻeiki ko Losana Vao Fetoutali ʻEhemanu Ngatuvai ʻo Leimātuʻa, Vavaʻu, pea mo Pelehake Tongatapu. ʻE fika nima ʻa Sivilaise ʻi he fānau ʻe toko 10. Te u fakahokohoko atu pē mei he lahi taha ki he siʻi taha. ko Viliami Lusai Pau Lātū kuo ne mamaʻo. Fika ua, ko Lute Lātū kuo ne mamaʻo. Fika tolu, ko Simione Mafua Lātū Leo kuo ne mamaʻo. Fika fā, ko ʻEleni Lātū Leo, ʻoku ne kei moʻui pē. Ko e fika nima, ko Sivilaise Leo, kaunanga ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he ʻaho ni. Fika ono, ko Sioane Fīnau Lātū Leo kuo ne mamaʻo. Ko e fika fitu, ko Viliami Tutanekai Lātū Leo, ʻoku tau kau fakataha mo ia he ʻaho ni. Fika valu, ko Tēvita Simou, naʻe ʻiloa ko Tēvita Pākai Leo, kuo ne mamaʻo. Fika hiva, ko Mōsese Lātū Leo, kuo ne mamaʻo. Ko e fika 10 pe ko e siʻi taha, ko Lātani, ʻIsope Lātani Leo, kuo ne mamaʻo atu mo ia. Naʻe tupu hake pē ʻa Sivilaise Leo ʻi Leimātuʻa Vavaʻu. Pea naʻe hū ʻo ako ʻi he akoteu ʻa e Siasi ʻi Leimātuʻa, pea hoko atu ai ki he Kolisi Siuʻilikutapu. Naʻe fai e fononga ʻa Sivilaise ʻo ne hiki ʻo nofo ki ʻAmelika ʻi he taʻu 1979 ki he taʻu 1984. ʻO ne hoko ai ko e tokotaha malanga hoko ʻi he taʻu 1980 ʻi he Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Lennox ʻi LA, California. Naʻe ʻikai ke maʻu hoa ʻa Sivilaise Leo, ka naʻe ʻiloa pē ia ʻi Haveluni mo e falelotu fakamolemole ko e uitou. Pea naʻe saiʻia ai pē ʻa Sivi ia ke ne ʻai e kāinga Siasi ke pehē pē naʻe mali. Pea maʻu pē ʻene fiefia ʻana ai. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga lahi naʻa ne fili ai ke ʻoua ʻe maʻu hoa. Pea ko e taha ia mo e ʻuhinga lahi naʻe foki mai ai he taʻu 1985 ki Tonga ni, ke tauhi ʻene ongo mātuʻa ʻo tokoni ki hono tauhi mo ʻohake pea ohi ʻa e fānau mo e fanga makapuna ʻa hono taʻokete mo e fanga tuongaʻane. Ka fakalau e fānau ohi, te tau fiu hono fakalau. Ka naʻa ne pusiaki mo fuakavaʻi ai hono ʻofefine ʻe ua, ko Losana Vao Kisina Tapueluelu, Losana Vao Lātū Seleti, ʻa ia ko e toko ua ia, pea toko fā ʻaki ʻa Melekato Kakala Vainikolo Kulī mo Mōsese Kaipelea Kulī. Ko e ʻofefine mo e tama ʻa hono taʻokete, naʻa na lahi nofo mai pē kia Sivi. ʻO ʻi ai mo ʻene fanga makapuna ʻuluaki ʻe toko 20, fanga makapuna ua ʻe 11 fakakātoa. Ko e fefine naʻa ne ʻofa tuongaʻane fafaua, mo e ʻofa ʻi heʻene fanga faʻētangata mo ʻenau fānau, pea naʻe ʻikai ke lau tuʻunga. Neongo ko e fefine ia, ka naʻe hoko hono ʻapi masiva ne paea mai ai ki Haveluni, ko e tali fononga ki siʻono kāinga, mo tauhi ki ai ʻene fāmili, mo tānaki kinautolu ʻi haʻanau hē mai pe foua ʻa Tonga ʻEiki ni. Naʻe lahi ʻene ngaahi talēniti. Naʻa ne manako ki he kokaʻanga, lālanga, ngāue fakaʻapi, tui kahoa kakala, mo e tui tangai pilo. Pea hoko pē ia ko e ʻulu hono kiʻi fāmili, ʻo ne fai e ngāue fakaʻapi kotoa, ngāue ʻa fafine mo e ngāue ʻa tangata. Pea toe manako foki ke ne tokoniʻi ha niʻihi ʻoku nau faiako he ngaahi ngāue ni. Monomono mo e ngaahi ʻā, huo ngoue mo e feiʻumu, langa ʻene palepale pea tuki ʻene fuʻu papa kokaʻanga. Tānaki mai ki ai e kau fefine ʻo e poloka piki pea vela, ke akoʻi kinautolu ʻi he kokaʻanga mo e tutu. Ko e fetokoniʻaki, ko e tokateu ki he ngaahi kavenga ʻo e fāmili, siasi mo e fonua. Pea ka tui teunga tauʻolunga ki heʻene fanga makapuna, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e tui pē ʻa Sivi. Naʻe fakatangutu e fanga makapuna ke nau ako pē he tui, iku ʻo nau fiemohea, tākoto, kae tui pē ʻa Sivi e kakala ʻo ʻaho. ʻA ai pē ʻo teuteuʻi kinautolu ki he ngaahi faiva ne nau faʻa kau ki ai. Toki foki mai ʻo mālōlō ki he Poata. Naʻa ne kalusefai ʻene ngaahi fiemaʻu, he ko e fefine naʻe manako ke fefolauʻaki ko e ʻefa pē ki hono fāmili mo e kāinga. He naʻe tauʻatāina foki naʻe ʻikai ke maʻu hoa. Ka naʻa ne fili ke nofo maʻu ʻi Tongatapu ni he ngaahi taʻu lahi. ʻO ʻikai ke toe folau, ko e ʻuhinga naʻe fuʻu fefeka pea mamafa ki ai ke tokangaʻi e fanga makapuna, ke tautautefito ʻi he kuonga ko eni. Mole ke mamaʻo ke pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻaʻia. Naʻe lahi ange e taʻemahinoʻi he fanga makapuna, ka naʻe feinga pē ʻa Sivi. Naʻa ne moʻui vahevahe, ko ha foʻi tokonaki pe ko haʻane meʻa pē ne maʻu, kuo ʻofa mai heʻene kāinga, kuo pau ke vahevahe ki he kaungāʻapi, taki tauhi e fanga makapuna he milemila, pe kiʻi kato ʻo tufotufa aʻu ki he taimi kuo nau mā, pe ko e ʻatu e kiʻi foʻi faina ʻe taha mo e foʻi hopa ʻe tolu ke fēfē. Ka naʻe hoko ko e lēsoni maʻuloto, ʻo tatau ai pē, pe ʻoku lahi pe siʻi, kuo pau ke fai e tufotufa ʻia Sivi. Naʻa ne toe poupou foki mo akoʻi ʻene fanga makapuna ke nofo ki he ngaahi polokalama mahuʻinga ʻa e Siasi, kolo mo e fonua. Ka ne fai poupou tatau ki ha taha pē ʻoku ʻafea hono loto fale. Ka ʻoku kei talaloto eni ʻa e niʻihi ʻi he kiʻi kulupu toʻutupu hono vahe fā ʻo e tuliki ko eni ʻo e toʻutupu ʻo e Siasi Failotu Fakamolemole, ʻa e kiʻi tuliki naʻe ui ko e Halatahi Marine. Fiefia ʻa Sivi heʻenau fie teunga lelei, fie faiva. Fakanofonofo kātoa hifo e tamaiki tangata ʻo e kulupu mo e tamaiki fefine. Takitaha he meʻi fau, mou tangutu mai, te u fī pehē, mou fī pehē kotoa. Akoʻi ke nau tui e kakala. Akoʻi ke tā ʻenau tapaʻi ngatu ki heʻenau teunga. Pea ʻaho fakataha ai pē mo e kau leka ʻo ʻaho. He ko e fefine naʻe ʻi ai ʻene ngaahi tuʻutuʻuni maka ki heʻene fanga makapuna, ngaahi tuʻutuʻuni ke tauhi pau. ʻUhinga naʻe mamafa ki ai ʻaupito, ʻaupito e fatongia ki he Siasi mo e fonua. Hangē ko e ngaahi ʻo e vāsi matalaʻiʻakau, taimi naʻe teʻeki ai ke nau maʻu hoa ai, kuo nau foʻi. Tokonaki fiemaʻu ke nau kiʻi ʻeveʻeva ki he kaungāʻapi, talanoa mo e ngaahi kaungāmeʻa, mohe mālōlō, ʻikai. Kuo pau ke ngaohi e vāsi ʻo Saione. Naʻe mahuʻinga kiate ia ʻa e feituʻu mo e fatongia ʻoku mahuʻinga ange. Neongo ʻene masiva ka naʻa ne teuteu pē ia e meʻa kotoa ke lahi. Tala mai ʻe ia he ko e haʻu pē mei he fonua lahi. ʻIkai ke mahino ki he fāmili he taimi lahi e ngaahi founga ʻa Sivi. ʻIkai ke sio ki ha tokonaki, ha fatongia pe ko ha kavenga. Tala pē ʻe Sivi ia ʻe tokonaki pē he ʻEiki pea ʻe maʻu pē ia. Pea ʻe tokonaki pē ia ʻo lahi. Pea naʻe hoko pē ia. Ka tala mai lukuluku ka hoa e poloka ki he fatongia e fonua taki tolu. Liunga tolu atu ʻe Sivi ʻene kahoa. Ko e lāunga ai pē ʻa e fānau mo e fanga mokopuna he lavelave ʻa e tuhu he tui. Tala mai ke takitaha he kato tunu. ʻAi pē Sivi ia ke lahi ʻene kato tunu. Mau ʻita foki te mau lālanga kato. Fefine naʻe fiefia pea manako ke ne fakafiefia e haʻofanga ʻo tatau ai pē, pe ko e fāmili, pe ko e siasi. Fakakaekae pē ʻa Sivi ia mo tauʻolunga ʻi heʻene fiefia. Pea ka ai ha ngaahi meʻa naʻa ne fakaʻamu ki ai, ke fai ki heʻene fatongia pea ʻikai ke maʻu. Naʻe ʻikai ke hoko ia ke leveʻi hono loto pe makatūkiaʻanga ke ne mamahi ai. Kei haʻu pē ho sivi ʻo fiefia. Naʻa ne manako ke ne poleʻi ha ngaahi meʻa ʻoku matamata ʻe fuʻu faingataʻa ki ai. Ngaahi meʻa naʻa ne ʻilo pau ʻoku teʻeki ai pē ke mau sio ki ai, ke fua ʻaki ha kavenga. Tuʻu mai ko e sivi ʻo poleʻi e meʻa ko ia. ʻIkai ʻoku hala he laʻi tutu haʻu ia ʻo pole kava lukuluku launima siasi. Ka mau hanu he te mau toho e ngatu he laʻā fakamuamua, neongo naʻe ʻikai ke hala laʻi tutu ia kuo mau ʻosi helaʻia pē mautolu he foʻi fakakaukau. Naʻa ne maʻu ha laumālie, ko ha kaukaua pē ia neongo ʻene tokotaha. Neongo ʻene pehē pē ʻe ia ko e uitou ia, neongo ʻene teʻeki ai ke maʻu hoa. Ne fakavaʻe fefeka mo mālohi pea fakatoukatea ʻene ngāue. Houʻeiki, kamasi, kāinga, ko e piokalafi, ko e konga mahuʻinga, fakamāʻopoʻopo ngaahi lavameʻa. ʻIkai ha lavameʻa fakaʻekatēmika ia ʻa Sivilaise Leo. Ka siʻi tauhi fānau pē, mo ʻene ngaahi meʻa naʻe aʻusia, pea ne pehē te ne tokoni ha taha pea ne lī pē ha maea. Tā ko ʻemau tala ʻe fakahela, tā ko ʻene foaki līʻoa. Naʻa mau fakaoli ʻaki ʻoku ʻeveʻeva e kavenga ʻi hala, ʻalu ko e sivi ʻo fakaafeʻi mai. Faʻahinga laumālie naʻe ʻikai ke mau mahinoʻi. Pea mau pehē, hiki atu ʻa Sivilaise Leo, heʻikai te mau toʻa. Lupemita kui, ʻoku mau toʻa. Kuo mahino kiate kimautolu ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻa Sivi. Tā ʻoku fakalotu pē ia, pea lotu lelei. Mahalo pē heʻikai ke mau maʻu ha vaeua. Ka kuo mahino kiate kimautolu ʻoku ʻi ai e hala ʻoku lelei ange. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻoku māʻolunga. Naʻe ʻofa ʻa Sivi ʻi he siasi falelotu, fakamolemole. Ko e fefine lotu fehuʻi, mo e tauhi kalasi ʻaho tutuku. ʻIkai te u maʻu ha ngaahi fakamāʻopoʻopo feʻunga ki he piokalafi ʻo Sivilaise Leo. Te u tuku atu pē kiate kimoutolu. He naʻe faingataʻa ke u tātānaki ha ngaahi fokotuʻutuʻu ki heʻene moʻui, ka naʻa ku maʻu pē meiate kimoutolu. Naʻe tatau mai ʻa Sivilaise Leo ʻi he ʻaho 21 ʻo ʻOkatopa ʻo e taʻu 2024 ʻi he taimi 12:23 hoʻatā ʻi hono taʻu 85, meimei 86. Fakaʻapaʻapa mo e tuʻa ʻofa lahi atu. Hono ua e folofola himi ke tau hiva ai. 474 himi, 474, taha ʻo e himi manako ʻo e pekia. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiau he ʻofa. ʻIkai te u tuēnoa, ʻoiau he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaanga, ʻoiau he ʻofa. sipi au ʻaʻana ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ku hola au mamaʻo ka ne kumi au he vao. Kumi pō ʻo kumi ʻaho ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha ʻoiauē he ʻofa. Veesi fakaʻosi. ʻOi ʻete tau ki monū ni ʻoiauē he ʻofa. Ngoue lau muimui ʻoiauē he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga ʻoiauē he ʻofa. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. ʻIkai, ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kāingalotu ʻi Loma, 8 ʻo e vahe, 37 ʻo e veesi. Ko hotau folofola malanga ia ʻo e pongipongi ni. Ko e kaveinga, ʻoku tau ikuna noa pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku tau ikuna noa pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tolu, toputapu he taha pē ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo Lupe Meitakui, kau mai e fale ʻo Filakepa, pea mo e houʻeiki ʻo e kolo, kau mai e fale lotu fakamolemole. Tapu kia Mafua Vaituimate, kau mai Mafua ʻi Fangaʻuta. Pehē kia Potuʻihuo, kau mai Haʻa Matāpule. Tapu ki he fakaʻeiki Sivilaise Leo, ko e hingoa ia ʻoku ʻiloa ʻaki, ka naʻe lēsisita ʻaki ʻa e hingoa ko Salome Foʻiika Leo. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo Vahekolo, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau. Tapu ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu ʻoku meʻa. Pehē ki he tuongaʻane ʻoku ne kei moʻui fakalepelepa, fānau mo e fanga mokopuna, kae ʻumaʻā e loto fale ʻo e fāmili. Tapu ki he puleako ʻo e Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku tau taka he feohiʻanga ko eni, ko ʻetau fakaʻapaʻapa ʻi he ui pea mo e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Setuata Lahi, kae ʻumaʻā e fofonga ʻo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e falelotu fakamolemole, ʻa e pule hiva, kae ʻumaʻā hono faihiva, tā e haʻape ʻo Saione, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo ʻetau fakalāngilangiʻi maʻu pē ʻa e ʻEiki ʻi heʻene kau mai heʻetau meʻa hono kotokotoa pē. Kāinga pea mo e maheni, kae ʻumaʻā e ngaahi kaungāmeʻa, kimoutolu kotoa pē ʻoku fakafaingamālie ke mou meʻa mai koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe toka tuʻutuʻuni pē, pea talaʻehai ʻoku ʻi ai haʻatau kaunga ki he tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he māʻoniʻoni, ʻe heʻene ʻAfio ko ia ʻoku pule, he ko e Tuʻi ʻo taimi mo e Tuʻi foki ʻo ʻitāniti. Tuku ke u talangata hē, ʻatā mo ke faingamālie, fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo Vahekolo, ʻomi e faingamālie ko eni ke u fakakakato atu ʻa e fatongia. Fai ha talamonū pea mo ha ʻofa lahi, fakafou ʻi he folofola naʻe fufū ʻe Sivilaise Leo ʻi hono laumālie mo hono loto, ʻe fai ʻaki ʻa e fatongia ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ko e kaveinga ʻoku tau ikuna noa pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e ikuna, ko e tau e tau lelei, lavaʻi e fakapuepue. Ko e ikuna, ko e fou atu ʻi he mamahi, pea tau toki ʻinasi ʻi he tāpuaki. Ko e ikuna, ko e lava ʻo e fekuki pea mo e taufangatua mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, pea tau toki ʻinasi ʻi he pale ʻamalani ʻo e kalauni. ʻA ē pē ʻoku lea ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Sione mei he motu maka ʻi Pātimosi, taimi naʻa ne mamata ai ki loto tatau, tatala e ʻufiʻufi ʻo e moʻui nunu mo vete mo fakangatangata ko eni. Pea naʻe mamata ki he fuʻu fononga ko e kau teunga hina pē. Pea naʻe fai e fehuʻi, ko hai ʻa kinautolu na? Ko e kau ikuna naʻa nau fou mai he mamahi, pea kuo nau fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Koloa mahuʻinga ʻoku fakafetaʻi ʻaki hotau loto mo hotau laumālie. Tokonaki pē ia kuo fai ʻe Sivilaise Leo, pea naʻe hā heʻene moʻui mo e fai fatongia ʻo e kaunanga ia ʻo e ikuna. Mou meʻa pē ki he talanoa ʻo hono fakamatala ʻe he taʻahine ʻa e vaʻa hala ʻo ʻene pilikimi naʻe fai. ʻIkai hama ha meʻa, neongo naʻe tuʻu toko taha pē ke fakakakato ʻa e meʻa naʻe fufū ʻi hono loto, he ko ʻene folofola manako eni. Kau ki ai mo e 23 ʻo e ngaahi Saame, kau ki ai mo e Saame 121, naʻe fai ʻaki hotau fāmili ʻaneuhu. Ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ko e fakafelongoaki ʻo e kauvai ʻo e fakangatangata, pea mo e hēvani ʻo e moʻui taʻengata, ʻoku maʻu pē ia ʻe ha kakai ʻoku nau ikuna. Ko e hā ʻene ʻuhinga e ikuna kiate koe pea mo au? ʻIate au, ko e koloa mahuʻinga ʻo e ʻipiseli ki he kakai Loma, ko hono tatala ʻe Paula ʻa e faingamālie ʻe maʻu ʻe he tangata, pe ko ha fefine, māʻolunga pe māʻulalo, masiva pe tuʻumālie, Siu pe ko e Senitaile, ʻoku ʻi ai hoʻo totonu ke ke ʻinasi ʻi he talaʻofa ʻo e kau ikuna. He ko e tui, ko e kanoloto ia ʻo e ʻipiseli. ʻA ia pē ʻoku mou meaʻi pē, ʻi he vahe ʻuluaki veesi 16 pea mo e 17. Talaʻehai ʻoku ou maaʻi e kosipeli, he ko e ivi ia ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻi he fakamoʻui. Ko e fakamoʻui ko ia ʻoku muʻa ki he Siu, ka ʻoku kau ai pē pea mo e Senitaile mamaʻo ke lave ai, pea ʻoku monūʻia ai. He ʻoku fakaeʻa ʻi ai ha māʻoniʻoni mei he tui. ʻO kamata mei he tui, pea iku ki he tui. Hangē ko e lau ʻa e folofola, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui. Ko ʻetau talanoa tui pē, ʻoku tau fakahopo hake ʻa ʻEpalahame. Tuʻu koe mei ho fonua, mei ho tupuʻanga, mei ho tukufakaholo, tukuange ia. Hopo ki toafa, he te u toki ʻoatu ʻe au ʻa e potu ko ē ke huʻu ki ai hoʻo fononga. Ko e tui ko e ʻunuʻunu atu ʻa e vaivai ki he mālohi, koeʻuhi ke maʻu ai hano ʻinasi. Ko e tui, ko e pipiki ʻa e mate ki he moʻui, pea lava ai leva ke maʻu hano tāpuaki. Ko e koloa mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, kāingalotu, ko e tāpuaki ʻo e tui, naʻe fononga ai, pea moʻui ai, pea mate ai ʻa e kaunanga ko Sivilaise Leo, ʻoku tau fakatahataha ai ʻi he ʻaho ni. Mou meaʻi hono tupuʻanga, mou meaʻi hono ʻalunga, mou meaʻi ʻene tōʻonga mo hono ʻulungaanga. Naʻa ne ohiohi, naʻa ne feinga ke fakamaʻunga ʻa e vakai ʻa e tokotaha kotoa pē naʻa ne ngāue fakataha mo ia, ke fakahinohino, ke fakahinohino ki he founga ʻo e ikuna. ʻIkai lava ikuna ia ʻe he mohe ko ē ʻi falelotu ni. ʻIkai. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e vaipalo. Mou ʻāʻā mai ke fai ʻetau malanga. Ko e tāpuaki ʻo e ikuna kuo pau ke tau tuʻu mo lele meʻa kotoa pē. Koeʻuhi, he ko e fononga ʻoku tau fai taimi, fakataimi pē. Ka ko e tāpuaki ia ʻo e hoʻatā pongipongi ko eni. ʻOku ou sio ki he ongo kaunanga, lele mai, ka molemole pē he talanoa fakatuʻa. Lava eni e taʻu ʻe tolu, fononga eni ki he taʻu ʻe fā. ʻOku ou fanongo, ʻoku ou mamata ki he ongo kiʻi kaunanga ʻe ua, naʻa na hangē pē ha ongo kiʻi teliteli ʻuli he tafaʻaki ʻo Sivilaise Leo. Pea ʻoku nau pehē fakataha holo pē. Pehē holo pē, pehē holo pē. ʻOku ou tui naʻe ʻuhinga ʻena siʻi nofo mo lafi he tafaʻaki ʻo Sivilaise, ko e faingamālie ke hanga ʻe Sivilaise ʻo fakahinohino kinaua ki he meʻa ko e ikuna. Ikuna he moʻui. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa kehe ʻe toki tala atu ʻe he finemātuʻa, ka ko e meʻa pē eni ʻoku ou laveʻi. Fakahinohino ki he ikuna. Ko e ʻaho ni, kuo toka Sivilaise. Pea ko hono lea, kuo ʻave lelei. Ka tau toe kitautolu. Ko e pole ʻo e pongipongi ni, ko ʻetau ikuna ʻi he ʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. He naʻa ne maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻa ne molomolo muivaʻe ki hono takimuʻa. Hala tau he mate pe moʻui, ʻi ai ʻa Sīsū, fai ai e fou. He ko e kau angahala kotoa pē kitautolu. Ko e kau angahala kotoa pē kitautolu. Ka naʻa ke ikuna ʻi he hā? Ko e faingamālie kiate kitautolu ke fakataulama lelei ʻa e fonongaʻanga ʻo e moʻui ko eni ʻoku tau fononga ai. Mou meaʻi e ikuna, ko hono tāpuaki, ko e molomolo muivaʻe ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lolotonga pē ʻetau fai angahala, hanga ʻe Sīsū ʻo totongi homo ʻua. Pea moʻoni e lea ʻoku faʻa fai atu maʻu pē he taimi ʻo ʻetau sākalamēniti ʻo e ʻohomohe, ka ʻikai ha lingitoto, he ʻikai ha fakamolemole. Vai ē kuo tau uku kotoa pē ai, huʻi ai ʻetau kavenga, ka naʻe ʻuluaki tā ʻe Sīsū ʻa e founga pea mo e sīpinga. Koeʻuhi ka ʻi ai ha kau muiaki, ko kitautolu ko e kau molomolo muivaʻe pē. Pea kaungā ikuna foki ʻi he ikuna kuo fai ʻe Sīsū. ʻE mate, ko fā ho huhuna? ʻE mate, ko fā ho ikunana? Ko Sīsū Kalaisi kuo ne ikuna e fili fakamui ʻo e tangata. ʻE pehē leva he ʻaposetolo ko Paula, ko e hā atu ha meʻa te ne fakamāvae au mei he ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa mate, ʻa takape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa honge? ʻIkai. ʻA ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ka mālō lahi atu Sivilaise. Afe atu ʻo fai ʻene tali ui he Sepitema ko eni ʻo e taʻu ni. Pea ko e talaloto ʻa Sivilaise, ʻikai. ʻA ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ko hoku tauhi ʻe Sihova, te u tangaki hoku mata ki moʻunga. He ko e potu ia ʻoku fou mei ai hoku tokoni. Ko e tokotaha ia ʻoku ou ikuna ai. ʻIo, he ʻoku tau ikuna noa pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Mau salute atu Sivilaise Leo. Mālō e ngāue. Mālō e tā sīpinga. Mālō e mamahiʻi ʻo e fatongia. Pea mālō e lotu. ʻOku monūʻia ai ʻa Lady Lupe Meitakui, kae ʻumaʻā hona fale. ʻA e falelotu fakamolemole, ko e tāpuaki kiate kimoutolu e fāmili mo e kāinga. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Faifekau pule kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau. Tau ikuna noa pē ʻiate ia naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Ko e ʻOtua ia ʻia Sīsū Kalaisi. Tauange ke ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Fakafofonga atu konifelenisi kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni. ʻE pehē foki e sekelitali ʻo e konifelenisi mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, mo e talamonū ki hoʻo fononga. Tauange ke ke toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. 540 e folofola himi. 540 ke mou meʻa hake, ke tau hiva tuku. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Fā ʻo e konga naʻa mou ikuna ʻi he hā pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻe fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau toki fakakakato e konga fakaʻosi ki faʻitoka. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Stand. Slow. March. Kātaki mai pē. ʻIo. ʻAi pē ke mou maʻu e fakaʻele ki lalo, ē. ʻIo, fakaʻele hifo. Hifo. Whoa. Mou ala pē he tapaʻi fala ʻo fakaʻele mai ai ka. Ka mau puke mai te tanga. ʻO ia. ʻO ia. ʻO ia. Taki alo amu. Taki leka na lava hifo lalo. Ē? Taki leka lava hifo lalo. Mou kātaki pē ʻo tangi te pēpē. 591 ʻi mī. 591 ke tau hiva. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu he ʻaho ʻo e kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko e tangata kuo fanau ʻi he fefine ʻoku pōnounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu houhau, totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, ka ʻoua naʻa tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻe ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ki he ʻilo pau. ʻIlonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ʻi he lānga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Te u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ʻIo. Ko e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Pea ka tui ha taha kiate ia, te ne moʻui neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu ʻe Tamai, ʻo kole ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ke mau maʻu e tāpuaki ʻo ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻomi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe he Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Havea Lahi. Tapu atu Lupe Meitakui, pea Lakepa, houʻeiki. Tapu atu Pikipeavela, kae ʻumaʻā e Mafua Vaitulumate. Ka maku fatongia ʻoku fai. Tapu atu ki he faifekau pule vaekolo. Kae ʻumaʻā e faifekau e vaenga. Kau faifekau kotoa. Tapu atu foki ki he fahu. Kau malu motuʻa. Ongo kāinga fakatouʻosi. Tapu atu foki ki he setuata, kau maʻa e siasi hono kotoa. Pea ki he sola mo e maheni, Taulaʻeiki Faitoka, Faituʻa. Kau atu fakatapu kiate kimoutolu. Fakatulou foki ki he houʻeiki ʻoku nau toka ʻi he faʻitoka ni. ʻAlo mo kāpui ka tuku ke fakakakato atu e fatongia fakamālō e houa ko eni. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ui ko e fakalaolao natula. Ia pa e tau fakaʻapaʻapa ʻi he vā sikoula e falelotu fakamolemole. Ka ko e taha ʻo kitautolu. ʻOku fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō lahi ki he faifekau malanga fakaʻeiki ʻo e houa. Ui ko e koloa lelei, koloa fakalangi. ʻOku fakaʻinasi ʻaki e fāmili kae ʻumaʻā e siasi. Ui ko e tuʻu hoko atu e hala fononga. Fakafofonga atu e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni ki he koloa lelei ko ia. Mālō atu foki ki he faifekau pule ʻo e vahe kolo kae ʻumaʻā e kau faifekau hono kotoa. Tākinima kuo mou fai, lava e fakahekeheka fakalaumālie ʻa e kui ko eni, ka ko e vā sikoula ia. Fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa hono kotoa pē. Fakamālō atu ki he setuata lahi kae ʻumaʻā e siasi. Ui ko e tauhi naʻa mou fai fakalaumālie lolotonga ʻene kei moʻui kae ʻumaʻā ʻa e tauhaʻa e faingataʻa ʻi he mole. Fakamālō lahi atu mo e loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu ʻi he tauhi kuo mou fai. Pea ki he kāinga ʻofa hono kotoa pē, kuo mou tuku taimi ka mou lava mai ke tau fakamoʻoni ko e hala eni ʻoku papa. Ka ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻofa ʻa Kalaisi. Fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamālō mavahe pē eni ki he houʻeiki ka lupe mei Takui. ʻEne liulalo, ʻene meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻo e kiʻi ʻapisia tuʻa ni. Fakaʻosi atu ki ʻapi ko Mataotuliki, ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Fakamālō lahi atu ki he feituʻu na. Kiʻi tala fatongia pē eni. Ko e hili pē eni ʻetau lava kitautolu. Ko e lotu fakaʻosi pē ʻa e siasi ʻapongipongi na. ʻI ai mo e ʻofa ʻa e fāmili he, mou kātaki fakamolemole. Mou kātoa atu ki ai ke maʻu e ʻofa ko ia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, leva e lea ka tau atu. Mālō, mālō. Kimuʻa, kimuʻa. Mālō. Mālō. Taumai mo e kane ʻe nima. Toe ʻalu, ē? Nofo maʻu ʻoua toe ʻalu. Maʻu ai leva mo tō sivi ke. Ē, ʻio. Listen, did you see the white net? ʻIo, ʻosi, taʻu. Lava Seli. ʻIo. Ni mātuʻa. Lava atu. Motoria hili ʻo lunga ē. ʻIo. Limu. Mia, mahalo telefoni ko fai. ʻIo, taha, ua, tolu. Ka ko e tala ko e taha tafaʻaki ʻoku fika ʻi lalo ko ē.